Família, Clesmar Punga MC, pika dos pika! Anti di kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. Família, kel é más un vídiu família. Ka bu skese nu sta na rumo a 10 mil família, N ta konta ku nhos. Nhos inskrebe na kanal, nhos ativa sininhu di tudu notifikason pa nhos ser notifikadu família. Se kal é, sima pika dos pika senpri nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze kontiúdu en primera mon família. Família, sima bu fika ta sabe, Renato Sanches sta na Kabu Verdi família. Renato Sanches tanba ta juga na PSG y ta jugaba na Benfica, gosi sta ta luga ta ta juga dentu ku kes midjor jugador du mundu dentu ku Neymar, Mbappé, ku Lionel Messi, bu sa intende, bu sabe ma Mbappé é fidju di pais cabo-verdiano ma Mbappé foda-se, nha ba papia na Mbappé na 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 Renato Sanches, bu sabe ma Renato Sanches é fidju di pais cabo-verdiano ma so ke kria la na Tuga, nton Renato Sanches sa pula bu sa li na CV, nton. Onti es staba la na platô família Bu fika ta sabe família Mi N kaba N odja Renato Sanches ma Renato Sanches sta na Kabu Verdi Na un stories família Na un stories ki N txiga di odja ma Renato Sanches sta na Kabu Verdi tanbe Onti es staba na Seven família Seven Onti N staba la pa Seven tanbe N kaba di sbarra ku Panki I tanbe kantu ki N txiga kaza N da konta ma Panki tra fotu ku Renato Sanches Foda familia bo Renato Sanches fika rispika bo Renato Sanches ku 2 4 milhon di sigidor Renato Sanches da un mural da un mural pa gente aí meu irmão da un mural pa nos li você entende da un mural pa punga MC li pa pode txiga 10 mil ou 20 ou 30 ken sabe 100 mil nton é isso familia bu sabe é mutu importanti bu entende jovens ki nansi fora di Cabo Verde ki sta tenta ta brilha na mundu ten stadu ta mostra mundu ses arti ses futebol É mutu inportanti odja e ben konxe Kabu Verdi, e ben konxe terra di ses mães, di se pai ku se mãe. Nton é mutu inportanti. Panki foi primeru artista a tra fotu ku Renato Sanches, lendáriu futebolista, un joven ki kustuma ganha Golden Boy, midjor jugador. Golden Joven di oru ke é Golden Boys Nos é Golden Boy No nu ka ta brinka na bagulhu bu intende Sema pika dus pika Sempre ta traze kontiúdu pa li I N ta spera ma nhos tanbe nhos ta ser nhos ta gosta di kontiúdu Nhos ta partilha nhos ta da kel like nhos ta dexa kel motivason Pa pika dus pika kontinua ta traze kontiúdu Isu é mutu inportanti família Bu akunpanhamentu, bu like, bu kumentáriu ta djuda txeu. I sima bu sabe Renato ki sta na é ka konvokadu pa kopa, é sta li pa Kabu Verdi ta da un rolê, ta djobe si ta pega uns katorzinha, si ta xula tanbe, é mutu inportanti isu tanbe Renato Sanches. Sabe tanbe ma toba ten ki ta da mininu soku na rostu pa bo ten munti katxotxu, é si! É si, família, brincaderas à parte, ma Renato Sanches é bom meio campo, bom futebolista, ki ten stadu se nomi sta na boka di mundu pa tudu ladu, dja juga na kes maiores clubes do mundu y inda é sta na kes midjores clube do mundu ki é PSG! Si se Paris! You understand me? Nton família, nton kel é punga MC sta fala pa nhos ma MC Panki tanbe staba djuntu ku Renato Sanches, eh MC Panki sta famozu família, nhos oia ma MC Panki sta famozu, abo kel un fakada ki Vanessa da li, foda-s, deu bom hein, deu bom, bo fanki gosta dentu ku Renato Sanches, manhan ka sentu ken ki ta sta dentu ku Cristiano Ronaldo, nhos sta kurasi Messi ku Neymar ka sa ta odja live di Panki. Nhos fika atentu, purka bas ki Ronaldo Sanches ta mostra Neymar ku Mbappé ku kuza ku live di MC Panki. Pamo MC Panki sema kel purtuguês ki el ta da li, Neymar gosta di zoera, nton kapas ki rapaz sa ta odja live di MC Panki. Fika ligadu meu irmão, essa e uma realidadi. Família, nton, nhos odja, é bon ben kurti bu téra, xinti vibrason di bu téra i ben rekonhese undi ki bus pais kuza. Renato Sanches, kel-li é un grandi vitória pa nos, pa CV, pa jóvens CV, pa odja ma vitória ta txiga na óra sértu i Kabu Verdi é un bon país, mas di korupson ki ten li dimás, foda-s, isu não dá não. É pur isu fala, Praia sabi família, praia sabi pa ken ki ten dinheru, ma pa ken ki ka ten dinheru ta konplikadu meu irmão, ta konplikadu meu irmão. Nton kila família, kila nhos manu ku MC Píkarus Pika manu, akredita senpri na bu sonhu, nunka ka bu dizisti di bu sonhu, sima bu é kapaz. Bo ki txiga kel vídiu li ti fin, abo é vitoriozu. Kel é un brevi vídiu ki ben traze ma Renato Sanches dja sta na Kabu Verdi, sta ta disfruta di nos morabeza. Sa ta disfruta di nos kultura, di si kultura tanbe, pamodi tanbe N sabe ten un poku di kultura na menti, na kabesa, na kuza ki si familias pasa-l. Nton é mutu inportanti odja un komu un artista MC Panki ki ben di Mada ta tra forti ku lenda di futibol vivu ki é Renato Sanches, grandi atleta purtuges, kabuverdianu, tudu di nos. Nton nu sta di familia. Se ben fla nhos senpri, nunka pa nhos ka dizisti di nhos sonhu, senpri nhos akridita na nhos sonhu. Ma nhos é kapaz di konsigi tudu kel ki nhos ta sunha i pa kel ki nhos ta dizeja mano. Nunka ka bu dizisti mano, na kaminhu nunka é ka fásil, senpri ten txeu barera pa kaminhu, bu ten ki sabe dribla tudu kes barera, bu ten ki sabe finta kes barera pa bu konsigi. Nen senpri kel ki bu ta kre bu ta konsigi, má si bu sforsa abo é kapaz di txiga senpri ku meta, senpri ku planus, abo é kapaz di konsigi. Si bu kre muda di vida, Basta bu foka, basta bu kre, bu ta konsigi. Kel-li txeu bai punga mi si mas un bes pa li pa nhos. Na spera nhos ta kurti kel video li. Ti brevi! É nos! Família, tanbe N kre fala sobri un asuntu tanbe. Modi ki nhos ta ganha dinheru na YouTube? Ya, txeu pesoas ta pergunta, baral. I si bu kre sabe mas asuntu é so bu dexa na kumentáriu. Bu kre dexa kel video li ti fin. Si bu kre sabe kuse ki bu kre sabe sobri YouTube, nu ta traze un video ta splika, ta fala, ok? Kel-li es manda punga mi si, pika dus pika, é nos!